Nemate. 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 Hugur. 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 Pósthús. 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 Deila. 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 Tungumál. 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 Þjófur. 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 Íkring. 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 Flucht. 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 Ungur. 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 Tjá. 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 Nemandi. Nemandi. Hugur. Hugur. Pósthús. Pósthús. Deila. Deila. Tungumál. Tungumál. Þjófur. Þjófur. Íkring. Íkring. Flucht. Flucht. Ungur. Ungur. Tjá. Tjá. Hefðbundin. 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 Kúla. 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 Hver. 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 Fyrirtæki. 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 Fyrirtæki.
Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Saga. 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 Tannkrem. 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 Sigla. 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 Meðal. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Hefðbundin. Hefðbundin. Kúla. Kúla. Hver. Hver. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Vegna þess að. Vegna þess að. Saga. Saga. Tannkrem. Tannkrem. Sigla. Sigla. Meðal. Meðal. Við hliðin á. Við hliðin á. Án. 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 Sixalkalina. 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 Fjórða. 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 Betra. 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 Þörf. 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 Bekknum. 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 Vasaklútur. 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 Konguló. Konguló. Konguló.
Könguló. Rífast. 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 Einmana. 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 Án. Án. Sixalkalína. Sixalkalína. Fjórða. Fjórða. Betra. Betra. Þörf. Þörf. Bekknum. Bekknum. Vasaklútur. Vasaklútur. Könguló. Könguló. Rífast. Rífast. Einmana. Einmana. Ýmsar. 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 Blása. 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 Viss. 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 Tónalegur. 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 Dagblað. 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 Nútíma. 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 Lím. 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 Mikið. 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 Fyrst. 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 Verkfall. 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 Ýmsar. Ýmsar. Blása. Blása. Viss. Viss.
Dónalegur. Dónalegur. Dagblað. Dagblað. Nútíma. Nútíma. Lím. Lím. Mikið. Mikið. Fyrst. Fyrst. Verkfall. Verkfall. Heppin. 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 Ræðu. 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 Slys. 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 Hvers. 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 Sólríka. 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 Fljótlega. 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 Myrkur. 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 Munur. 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 Pita. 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 Manneskja. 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 Heppin. Heppin. Ræðu. Ræðu. Slys. Slys. Hvers. Hvers. Sólríka. Sólríka. Fljótlega. Fljótlega. Myrkur. Myrkur. Munur. Munur. Pita. Pita. Manneskja. Manneskja. Aðeins.
Aðeins. Aðeins. Aðeins. Kasta. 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 Segja. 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 Mæla. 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 Sprunga. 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 Lífið. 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 Keppninni. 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 Skipstjóri. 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 Hækkaði. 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 Síðan. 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 Aðeins. Aðeins. Kasta. Kasta. Segja. Segja. Mæla. Mæla. Sprunga. Sprunga. Lífið. Lífið. Keppninni. Keppninni. Skipstjóri. Skipstjóri. Hækkaði. Hækkaði. Síðan. Síðan. Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Foreldrar. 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 Útskrifast. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli.
Sjötta. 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 Latur. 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 Miðja. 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 Sjúkrahús. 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 Jafnvel. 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 Verða. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Foreldrar. Foreldrar. Útskrifast. Útskrifast. Á milli. Á milli. Sjötta. Sjötta. Latur. Latur. Miðja. Miðja. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Jafnvel. Jafnvel. Verða. Verða. Innihalda. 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 Bæði. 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 Rúlla. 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 Efni. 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 Fyrirgefa. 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 Þótt. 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 Kjósa. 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 Engin. Engin. Engin.
Engin. Meiða. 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 Vista. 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 Innihalda. Innihalda. Bæði. Bæði. Rúlla. Rúlla. Efni. Efni. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Þótt. Þótt. Kjósa. Kjósa. Engin. Engin. Meiða. Meiða. Vista. Vista. Trúa. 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 Kóla. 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 Tegund. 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 Úti. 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 Snjallt. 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 Risaela. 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 Öðruvísi. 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 Stöð. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Háskóli. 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 Trúa. Trúa. Kóla. Kóla. Tegund. Tegund.
Ute. Ute. Snjalt. Snjalt. Risaela. Risaela. Öðruvísi. Öðruvísi. Stöð. Stöð. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Háskóli. Háskóli. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Peninga. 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 Sviði. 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 Vinkjarnlegur. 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 Málmur. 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 Gleyma. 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 Ennþá. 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 Kraftaverk. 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 Duglegir. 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 Nágranni. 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 Annað hvort. Annað hvort. Peninga. Peninga. Sviði. Sviði. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Málmur. Málmur. Gleyma. Gleyma. Ennþá. Ennþá. Kraftaverk. Kraftaverk. Duglegir. Duglegir. Nágranni. Nágranni. Saman.
Saman. Saman. Saman. Útskýra. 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 Skipta. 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 Mæta. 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 Súkkulaði. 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 Úlfur. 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 Orðabók. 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 Japanska. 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 Hunsa. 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 Öld. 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 Saman. Saman. Útskýra. Útskýra. Skipta. Skipta. Mæta. Mæta. Súkkulaði. Súkkulaði. Úlfur. Úlfur. Orðabók. Orðabók. Japanska. Japanska. Hunsa. Hunsa. Öld. Öld. Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Hættulegt. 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 Gefa. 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 Eia. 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 Eia.
Þjóna. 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 Bath. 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 No. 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 Skilja. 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 Ferðast. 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 Stærð. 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 Koma með. Koma með. Hættulegt. Hættulegt. Gefa. Gefa. Eiga. Eiga. Þjóna. Þjóna. Bað. Bað. Nó. Nó. Skilja. Skilja. Ferðast. Ferðast. Stærð. Stærð. Reiður. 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 Magaverkur. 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 Mikilvægt. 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 Verð. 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 Gott. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Búast. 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 Par. Par. Par.
par við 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 vinna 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 reiður reiður magaverkur magaverkur mikilvægt mikilvægt verð verð gott gott í gegnum búast búast par par við við vinna vinna hlusta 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 grínisti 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 hugrekki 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 sjöunda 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 gras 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 þvottahús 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 körfubolti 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 fjórðungur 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 dagsetning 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 einhver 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 hlusta hlusta grínisti grínisti hugrekki hugrekki
Sjönta. Sjönta. Gras. Gras. Þvottahús. Þvottahús. Körfubolti. Körfubolti. Fjórðungur. Fjórðungur. Dagsetning. Dagsetning. Einhver. Einhver. Vekkur. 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 Skríða. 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 Þeirra. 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 Venja. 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 Sofa. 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 Tannpína. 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 Nokkrir. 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 Sem. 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 Höfuðverkur. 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 Hræðinlegt. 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 Vekkur. Vekkur. Skríða. Skríða. Þeirra. Þeirra. Venja. Venja. Sofa. Sofa. Tannpína. Tannpína. Nokkrir. Nokkrir. Sem. Sem. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Oft.
Oft. Oft. Oft. Met. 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 Krukke. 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 Thjóta. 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 Krakki. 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 Sína. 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 F. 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 Mint. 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 Feimin. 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 Hellir. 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 Oft. Oft. Met. Met. Krukku. Krukku. Þjóta. Þjóta. Krakki. Krakki. Sína. Sína. F. F. Mynd. Mynd. Feimin. Feimin. Hellir. Hellir. Tvöfalt. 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 Rétt. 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 Slæmt. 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 Hrópa. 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 Hrópa.
Skina. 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 Blóð. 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 Ævintýri. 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 Flugmaður. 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 Höfuðborg. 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 Hrættur. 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 Tvöfalt. Tvöfalt. Rétt. Rétt. Slæmt. Slæmt. Hrópa. Hrópa. Skína. Skína. Blóð. Blóð. Ævintýri. Ævintýri. Flugmaður. Flugmaður. Höfuðborg. Höfuðborg. Hrættur. Hrættur. Bilen. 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 Eida. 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 Passa. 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 Fjara. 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 Venjulega. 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 Augnablik. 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 Telja. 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 Kínverska. Kínverska. Kínverska.
Kínverska. Vel. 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 Varlega. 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 Bilen. Bilen. Eyða. Eyða. Passa. Passa. Fjara. Fjara. Venjulega. Venjulega. Augnablik. Augnablik. Telja. Telja. Kínverska. Kínverska. Vel. Vel. Varlega. Varlega. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Andstæða. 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 Túnfiskur. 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 Vinsamlegast. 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 Má. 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 Fagna. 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 Daglega. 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 Olja. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Til hamingju með það. Til hamingju með það.
Andstæða. Andstæða. Túnfiskur. Túnfiskur. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Má. Má. Fagna. Fagna. Daglega. Daglega. Olja. Olja. Regnhlíf. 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 Flytja. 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 Kvarta. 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 Áætlun. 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 Undra. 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 Áhugamál. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Pítu. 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 Sársauki. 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 Fylla. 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 Regnhlíf. Regnhlíf. Flytja. Flytja. Kvarta. Kvarta. Áætlun. Áætlun. Undra. Undra. Áhugamál. Áhugamál. Breiða út. Breiða út. Bítu. Bítu. Sársauki. Sársauki. Fylla. Fylla. Rúm.
Rúm. Rúm. Rúm. Pakki. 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 Móta. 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 Alveg. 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 Viðgerð. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Ungfrú. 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 Vondur. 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 Himinn. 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 Hamar. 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 Rúm. Rúm. Pakki. Pakki. Móta. Móta. Alveg. Alveg. Viðgerð. Viðgerð. Rugla saman. Rugla saman. Ungfrú. Ungfrú. Vondur. Vondur. Himinn. Himinn. Hamar. Hamar. Friður. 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 Allavega. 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 Hringur. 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 Erlendum. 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 Erlendum.
Giftast. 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 Ríkur. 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 Klæðast. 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 Fyrirgefningu. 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 Eldrús. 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 Sandur. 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 Friður. Friður. Allavega. Allavega. Hringur. Hringur. Erlendum. Erlendum. Giftast. Giftast. Ríkur. Ríkur. Klæðast. Klæðast. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Eldrús. Eldrús. Sandur. Sandur. Greiða. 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 Áttunda. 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 Lengra. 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 Öðlast. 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 Baðherbergi. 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 Læsa. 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 Hvar. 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 Lína. Lína. Lína.
Lína. Tilheyra. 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 Aftur. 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 Greiða. Greiða. Áttunda. Áttunda. Lengra. Lengra. Öðlast. Öðlast. Baðherbergi. Baðherbergi. Læsa. Læsa. Hvar. Hvar. Lína. Lína. Tilheyra. Tilheyra. Aftur. Aftur. Vakandi. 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 Þetta. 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 Takmörk. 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 Tungu. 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 Hreyfing. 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 Blokk. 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 Nagli. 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 Undirrita. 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 Bíómynd. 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 Vísindi. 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 Vakandi. Vakandi. Þetta. Þetta. Takmörk. Takmörk.
Tungu. Tungu. Hreyfing. Hreyfing. Blokk. Blokk. Nagli. Nagli. Undirrita. Undirrita. Bíómynd. Bíómynd. Vísindi. Vísindi. Neta. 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 Björt. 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 Lá. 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 Sitja. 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 Strand. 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 Leiðilegur. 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 Fljótur. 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 Bitur. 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 Gatn. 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 Skref. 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 Neta. Neta. Björt. Björt. Lá. Lá. Sitja. Sitja. Strönd. Strönd. Leiðilegur. Leiðilegur. Fljótur. Fljótur. Bitur. Bitur. Gatn. Gatn. Skref. Skref. Gegn.
Gegn. Klifra. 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 Starf. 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 Framboð. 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 Tölva. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Markmið. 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 Strax. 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 Olusk. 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 Para. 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 Gegn. Gegn. Klifra. Klifra. Starf. Starf. Framboð. Framboð. Tölva. Tölva. Einu sinni. Einu sinni. Markmið. Markmið. Strax. Strax. Olusk. Olusk. Para. Para. Skál. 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 Aldrei. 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 Mikill. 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 Kóróna. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar.
Einhverstaðar. Einhverstaðar. Tvisvar. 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 Nefna. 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 Hljóður. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Segull. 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 Skál. Skál. Aldrei. Aldrei. Mikill. Mikill. Kóróna. Kóróna. Einhverstaðar. Einhverstaðar. Tvisvar. Tvisvar. Nefna. Nefna. Hljóður. Hljóður. Hér að framan. Hér að framan. Segull. Segull. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Áhorfendur. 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 Sigurvegari. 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 Franska. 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 Sap. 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 Kina. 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 Utsini. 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 Ummönnun.
Umönnun. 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 En. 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 Taka eftir. Taka eftir. Í uppnámi. Í uppnámi. Áhorfendur. Áhorfendur. Sigurvegari. Sigurvegari. Franska. Franska. Sapp. Sapp. Kynna. Kynna. Útsýni. Útsýni. Umönnun. Umönnun. En. En. Lána. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Teiknimynd. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Dauður. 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 Virðingu. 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 Poka. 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 Kvað. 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 Örlítið. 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 Dýrmætur. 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 Lána. Lána. Æfa sig. Æfa sig. Teiknimynd. Teiknimynd. Á bak við. Á bak við.
Dauður. Dauður. Virðingu. Virðingu. Póka. Póka. Hvað? Hvað? Örlítið. Örlítið. Dýrmætur. Dýrmætur. Kenna. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Þyrla. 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 Fylgja. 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 Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Vilt. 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 Heyra. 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 Leiva. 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 Kalla. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kenna. Kenna. Búa til. Búa til. Þyrla. Þyrla. Fylgja. Fylgja. Reiðu fé. Reiðu fé. Vilt. Vilt. Heyra. Heyra. Leifa. Leifa. Kalla. Kalla. Kveikja á. Kveikja á. Íkorna. Íkorna. Íkorna.
Íkorna. Svo. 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 Stutt. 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 Súr. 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 Diskur. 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 Verkfræðingur. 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 Lesa. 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 Fingur. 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 Fella. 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 Opinber. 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 Íkorna. Íkorna. Svo. Svo. Stutt. Stutt. Súr. Súr. Diskur. Diskur. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Lesa. Lesa. Fingur. Fingur. Fella. Fella. Opinber. Opinber. Sleppa. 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 Augljóslega. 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 Sætur. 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 Markaður. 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 Leigubíl. Leigubíl.
Leigubíl. Leigubíl. Byggja. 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 Erfitt. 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 Röð. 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 Stykki. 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 Kettlingur. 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 Sleppa. Sleppa. Augljóslega. Augljóslega. Sætur. Sætur. Markaður. Markaður. Leigubíl. Leigubíl. Byggja. Byggja. Erfitt. Erfitt. Röð. Röð. Stykki. Stykki. Kettlingur. Kettlingur. Annað. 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 Nerra. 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 Undarlegt. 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 Verður. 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 Slétt. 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 Matvöruverslun. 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 Fortíð. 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 Virðast. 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 Herra.
Herra. Herra. Herra. Ódýr. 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 Annað. Annað. Hnerra. Hnerra. Undarlegt. Undarlegt. Verður. Verður. Slétt. Slétt. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Fortíð. Fortíð. Virðast. Virðast. Herra. Herra. Ódýr. Ódýr. Engill. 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 Láta. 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 Þægilegt. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Áhugavert. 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 Ellefta. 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 Saltur. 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 Brjóta. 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 Engill. Engill. Láta. Láta. Þægilegt. Þægilegt. Halda áfram. Halda áfram.
Á meðan. Á meðan. Flýttu þér. Flýttu þér. Áhugavert. Áhugavert. Ellefta. Ellefta. Saltur. Saltur. Brjóta. Brjóta. Safna. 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 Sópa. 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 Fá. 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 Ýta. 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 Sjúkrabíll. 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 Skáp. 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 Veltu. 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 Kæru. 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 Þakka. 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 Notæft. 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 Safna. Safna. Sópa. Sópa. Fá. Fá. Íta. Íta. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Skáp. Skáp. Veltu. Veltu. Kæru. Kæru. Þakka. Þakka. Notæft. Notæft. Hávar. Hávar. Hávar.
Hávær. Heimurinn. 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 Uppskeru. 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 Gjöf. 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 Þreyttur. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Inni. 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 Hækka. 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 Alvöru. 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 Leikhús. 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 Hávær. Hávær. Heimurinn. Heimurinn. Uppskeru. Uppskeru. Gjöf. Gjöf. Þreyttur. Þreyttur. Skiptast á. Skiptast á. Inni. Inni. Hækka. Hækka. Alvöru. Alvöru. Leikhús. Leikhús. Sulta. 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 Orsök. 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 Trubla. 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 Välja. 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 Annars. Annars.
Annar. Annar. Neita. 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 Teikna. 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 Gæti. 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 Sund. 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 Sulta. Sulta. Orsök. Orsök. Trubla. Trubla. Velja. Velja. Annar. Annar. Neita. Neita. Teikna. Teikna. Gæti. Gæti. Sund. Sund. Hiti. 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 Vatnið. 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 Mest. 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 Fullkomin. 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 Lif. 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 Borð. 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 Afhýða. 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 Rik. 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 Bráð.
Bráð. Bráð. Bráð. Greiði. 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 Hiti. Hiti. Vatnið. Vatnið. Mest. Mest. Fullkomin. Fullkomin. Lif. Lif. Borð. Borð. Afhýða. Afhýða. Rík. Rík. Bráð. Bráð. Greiði. Greiði. Sölu. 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 Skjóta. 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 Hillu. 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 Taka. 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 Frumskógur. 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 Draga. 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 Kartöflu. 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 Afrita. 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 Mun. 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 Gott. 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 Sölu. Sölu. Skjóta. Skjóta. Hillu. Hillu. Taka. Taka.
Þrumskógur. Þrumskógur. Draga. Draga. Karteplu. Karteplu. Afrita. Afrita. Mun. Mun. Gott. Gott. Þungur. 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 Eiga. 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 Stemma. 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 Löngun. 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 Endurheimta. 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 Jól. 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 Vinsæll. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Kastala. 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 Ekkert. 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 Þungur. Þungur. Eiga. Eiga. Stemma. Stemma. Löngun. Löngun. Endurheimta. Endurheimta. Jól. Jól. Vinsæll. Vinsæll. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Kastala. Kastala. Ekkert. Ekkert. Hæð. Hæð. Hæð.
Hæð. Bænum. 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 Vaxa. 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 Fær. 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 Sveifla. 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 Inngangur. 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 Eitthvað. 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 Sammála. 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 Snyrtilegur. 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 Jarðvegur. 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 Hæð. Hæð. Bænum. Bænum. Vaxa. Vaxa. Fær. Fær. Sveifla. Sveifla. Inngangur. Inngangur. Eitthvað. Eitthvað. Sammála. Sammála. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Jarðvegur. Jarðvegur. Fjársjóður. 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 Rólegur. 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 Binda. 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 Sirkus. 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 Knúsa. Knúsa.
Knúsa. Knúsa. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Ljúfengur. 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 Tjörn. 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 Gróft. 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 Ótti. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Rólegur. Rólegur. Binda. Binda. Sirkus. Sirkus. Knúsa. Knúsa. Taka þátt. Taka þátt. Ljúfengur. Ljúfengur. Tjörn. Tjörn. Gróft. Gróft. Ótti. Ótti. Setning. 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 Kolkrabba. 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 Flýja. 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 Vitlaus. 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 Höndla. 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 Hósti. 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 Annar. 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 Heimskur. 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 Vandræði.
Vandræði. Vandræði. Vandræði. Ljóð. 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 Setning. Setning. Kolkrabba. Kolkrabba. Flýja. Flýja. Vitlaus. Vitlaus. Höndla. Höndla. Hósti. Hósti. Annar. Annar. Heimskur. Heimskur. Vandræði. Vandræði. Ljóð. Ljóð. Frí. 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 Neitt. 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 Klárt. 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 Half. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Ferð. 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 Almennt. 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 Svæði. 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 Frí. Frí. Neitt. Neitt. Klárt. Klárt. Um.
Half. Half. Nú þegar. Nú þegar. Enka aðila. Enka aðila. Ferð. Ferð. Almennt. Almennt. Svæði. Svæði. Þorp. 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 Klóra. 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 Hugsa. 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 Nema. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Standa. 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 Finna. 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 Vandræðalegur. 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 Back. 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 Þorp. Þorp. Klóra. Klóra. Hugsa. Hugsa. Nema. Nema. Hver sem er. Hver sem er. Höll. Höll. Standa. Standa. Finna. Finna. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Bekk. Bekk. Svangur. Svangur. Svangur.
Svangur. Gönguferðir. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Trust. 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 Heiðarlegur. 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 Skák. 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 Bílskúr. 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 Veit. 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 Halda. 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 Uppáhalds. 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 Svangur. Svangur. Gönguferðir. Gönguferðir. Koma inn. Koma inn. Traust. Traust. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Skák. Skák. Bílskúr. Bílskúr. Veit. Veit. Halda. Halda. Uppáhalds. Uppáhalds. Alltaf. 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 Hönnuður. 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 Hátt. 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 Festa. Festa.
Festa. Festa. Líka. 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 Frægur. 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 Mars. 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 Tár. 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 Hata. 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 Alltaf. Alltaf. Hönnuður. Hönnuður. Hátt. Hátt. Hált. Hált. Festa. Festa. Líka. Líka. Frægur. Frægur. Mars. Mars. Tár. Tár. Hata. Hata.